Bang pai karajo lai, Dek. Buek tas Bang mari lah. Baa kok pagi bana Bang pai karajo? Deh, itulah, Dek. Manyasak urang pagi ko. Karajo ado lah urang nunggu situ. Deh, Bang pai dulu, deh. Iyo, Bang. Eh, babaoan elem abang. Perhatian dek abang, ya. Nah, Bang barangkek deh. Nah, assalamualaikum. Salam. Lah tangah ari, ari. Kama lah induak anak-anak dia? Ca. Oi. Mami. Iyo, Pi. Agak niat lu. Ado a, Pi? Ko sajak lah awak babinantu ko, makin turun salero Papi di Mami mah. Baa kok gitu, Papi? Ubi ka ubi se nan adonyo. Baa Mami sabana kini ko? Yo, kalau Mami tu apo nan ado Mami masaknyo, Pi. Ye, baa Mami ko. Ma minantu wak nan coga tu? Oh, lai dalam kamar mungkin, Papi. Cubo lah imbau lah, imbau lah Resya ke. Ko lah lamo ndak ado pernah basobok Papi jo inyo lah. Tadi, Pi. Raisa, kamarilah lu, Nak. Iyo, Ma. Ma minantu Papi tu, Syah. Lah 2 bulan ko bagabuang jo keluarga besar awak ko, ha. Alun ado pernah nampak puncak iduang di Papi tu. Lai baiduang nyo. Tapi Abang lah pai karajo, Pi? Karajo? Iyo. Abang pagi lah pai karajo, Papi siang baru jago tapi lu. Pi, danga tu ah. Itu kecek anak awak tu nah. Papi tu nan jago lah, matoari tagak baru ka jago, Pi. Ti iyo ndak basuo jo minantu awak doh. Jam bara ari lu tu? Caliak lah, Pi, jam bara ari tu ah. Lah jam 11 baru ka jago, Pi, lu. Iyo, seharusnyo Mami ah. Cubo bana lah. Mami jagoan nyo tamui mintuonyo nan gagah ko ha. Baa ka nyo tamui, Papi? Papi lalok bakaruah. Ndak ka jago-jago, Pi, doh. Eh, kalau nyo niat nak manamui mintuonyo nan gagah ko ha, nyo jagoan. Raso jagoan, Papi. Baa ka manjagoan Papi? Papi se jago payah. Tu mangkonyo, baraja, baraja awak tu rukun ka urang tuo. Leleh, Risa. Bukannyo Risa nak rukun, Pi. Tapi, baa lah caronyo? Ndak mungkin lah Risa manjagoan Papi sadang lalok doh. Baa kecek Raisa tadi kan, Papi se payah jago, baa ka manjagoan? Itu mangkonyo samo-samo baraja, ajahan inyo, aja minantu Papi tu. Ko indak doh. Pai karajo, pai se. Ndak minta izin ka urang tuo doh. Lah urang tuo lalok lu. Kalau pagi Papi jago mah, minta izin pasti abang Papi. Iyo nah, Pi, baa kecek Raisa tadi. Pasti minta izin abang e nah. Tu, Pi, alah taranga kato anak awak tu. Nan ka datang mah, jan lah tagak matoari, Pi, baru ka jago. Ayolah, ayolah. Pailah ka kamar, Lisa. Kok ka di karajoan di balakang lah. Tu kok Papi kecek jak dulu. Ndak setuju Papi jo minantu Michael Jackson tu. Ma, Michael Jackson namo tu, Pi. Si Debbie namo tu mah. Iyo, iyo, Debbie, Debbie lah. Nyo minantu surang ndak tantu. Baa no lah dapek itiak no? Eh, itulah, Mak, ah. Payah nan cari itiak ni, Mak, ah. Lah kamari wak cari, Mak. Ko Ibus ko. Ndak taisi dek awak beko tu. Mak, dapek Mak tu? Eh, 50 ikua tu. Ko 300 ikua nan ka di apo nah? Eh, itulah, Mak. Aku ka makai lai ko. Ko, bos tu beko, jan baketeh ati lo jo awak. Awak lah bahubungan baik jo inyo salamo kan. Beko lah usaho, Mak. Wak tanyo-tanyo ka kawan awak lu. Ndak baa lo, agak capek se aku dapek hari kini ko. Cubo telepon kawan awak lu. Hei, manga ko? Cok jalangkung se tibo, Bang Gai. Iyo. Lalu lakang. Biaso main lakang, eh. Ba, Mak. Aduh, ko lah, kami lah ka mau so mancari itiak je tadi, lalu ni dapek baru 50 ikua. Kana itiak dah. Ado lo, kami proyek baduo jo Cino. Dumpak lubang, Bang Gai, nak? Yo. Cik ni kurang tahu, eh. Antahlah, mantang-mantang lah baminantu kini, iyo lah sanang nampak tu, ah. Lah ado sudah tantu jalan ni. Apo lah ka sanang baminantu? Abang indak ado pernah nampak ko lah kini lo, baku basobok aku kumpua ko. Lah 2 bulan ni, Mak, dah. Ha. Alun ado nampak puncak iduang minantu tu dah. Eh. Masih iyo sarumah nak nampak puncak iduang, eh. Tah, tah. Heran di minantu den tu. Dah lai karajo, dah indak. Jan minantu jadi salah, Anggai. Introspeksi sandiri, Anggai. Ha. Anggai jago tangah ari, jam 12 sen taruih. Dari dulu sampai kini kek itu ye. Baa ko sobok minantu dah. Minantu pagi lah pai karajonyo. Yalah. Lah no, wak cari lah deh, itiak lah no. Dak pai lah jo kami ah. Ya. Nah, jadi cari itiak lah. Bagai karajo ah. Ti yo, minantu lah sanang karajo. Ya. Biarlah kami tingga lu, ha. Baa kok kek gitu bana Papi ka Abang tu, Mami? Itulah, Sa. Samo-samo mangarati se lah awak, tapi Papi emang model itu urangnyo. Beko kok taranga dek Abang, Mami tu ndak lamak rasonyo doh. Iyo, anggap se Papi tu urang gilo. Atau ndak, ngontrak jo lah ical dek Mi samo Abang. Deh, kok dapek jalan lah, Nak. Tapi surang ko anak Maminyo, tu ka batingga no Mami. Daripado baheboh-heboh beko, Mami. Ndak, anggap se lah kato-kato Papi tu angin lalu, jan dimasuak lah ati. Jan pai lo Raisa dari rumah lai, ndak? Ai, mano? Pai sabanyak ko se lah lai. Agiah lah nyak tu lai, Mak. Nak mungkin raso ari lah siang, Mak. Jam bara ari, Mak? Yo, ko entah lai, jalan ko, Mak. Cubo, telepon se lai. Cubo lah. Banyak ko se lah. Lah tu. Nah, eh. Lalok-lalok karajo lai. Ye. Oi. Tangah ari pakak dah lalok siko nah. Ha. Model tu bana, iyo lah sanang bana baminantu, yo. Ha? Lai petek tu. Ai, tu kini manunggu kini mah. Wah, nanti bos lu ah. Yo. Kan lah jadi batelepon tu. Alah, Mak, tingga nanti ni sajo, ntar lai tibo siko nah. Lai tibo siko. Lai. Ha. Model tu nah. Diboni itiak surang-surang. Kau nak usaho yo taketung, Gai? Iyo. Ndak lalok-lalok sen deh, Gai, iyo lai sanang. Ha. Tempe yo sanang. Tu lah nyo turun ni minantu dia nah. Tu lah sanang-sanang, ilia mudiak, ilia mudiak. Aku pulang, aku sanjo lah curang pulang karajo lah minantu dia tu nah. Tu cek manggai nan taketung. Iyo. Tu karajo manggai nan manggai kecek kurang mua nah. Alah, tahu lah di awaknyo. Assalamualaikum. Eh, bos, ha? Mano? Siap, bos. Mak. Ya. Mak, lai dapek itiak di, Mak? Lai, Bos. Ha. 200 adonyo. 200 ado, Mak? Yo. Eh, Papi mah. Ape? Cari itiak, Pi. Lah sato lah Pi cari-cari itiak. Itiak a ka dicari kah? Ko lah buah itiak baduo. Mantu Manggai. Iyo. Eh, andai awak nan jalang. Urang lah nan bakecek kan. Iyo. Mati. Mangapo tu? Cari siaran nak ah. Papi samanjak Cala bagabuang ko lah bantuak master Papi di rumah ko. Master baa nak eh. Lah ngator-ngator bagai Papi. Apo yang Papi atur? Beko cakadoan Papi ka Mami lah lah. Manga? Karajo Papi yang di lua tu. Eh, jan, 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 jan. Dikanai itiak Papi lalok ko. Eh, lah rancak tadi. Kok kayak gitu bana, tapi ka abang kini. Itulah Raisa, tapi Papi emang model itu urangnyo. Abang kan ndak suko gitu lah, Papi tu. Jan, jan. Jan, jan. Kanai itiak pulo tu, ah.